Республикӑра хӑмла туса илессине чӗртсе тӑратас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗлтӗр симӗс ылтӑна 123 гектар ҫинче ҫитӗнтернӗ пулсан кӑҫал вунӑ гектар нумайрах. Инвесторсене явӑҫтарни лару-тӑрӑва малашне тата ытларах лайӑхлатмалла. Хӑмла туса илессин аталанӑвӗ пирки Леонид Петров сюжетӗнче. Ҫак ҫӗр унччен Ленинская искра хуҫалӑхӑн пулнӑ. Ҫирӗмӗш ӗмӗрӗн ҫитмӗлмӗш ҫулӗсенче кунта хӑмла пахчисем кашласа ларнӑ. Симӗс ылтӑн лаптӑкӗсем ҫӗре яхӑн гектар йышӑннӑ. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче йывӑрлӑхсем пуҫланнӑ, плантацисене пӗчӗклетме тивнӗ. Халӗ Чӑваш Енре Хӑмла Республикин чапне тавӑрассипе ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак тӗллевпех инвесторсене явӑҫтараҫҫӗ. 2020 ҫулта Мускаври пысӑк компани ӗҫлеме пуҫланӑ. Усламҫӑсем малтанласа вунӑ гектар ҫӗр лаптӑкӗ тара илнӗ. Кӑҫал плантацие тепӗр пилӗк гектар анлӑлатнӑ. Тен, ытларах та пулатчӗ, анчах та хӑмла хунавӗсем ҫитменни чӑрмантарнӑ. Ҫапла кӑҫал 13 пин ытла тӗм кӑна лартма ӗлкӗрнӗ. Кӗркунне пулакан тухӑҫа вара пӗтӗмпех сӑра вӗретекен предприятисене сутнӑ та ӗнтӗ. Ҫакӑн пирки кунта ӗҫлекенсем республика Пуҫлӑхне Олег Николаева каласа кӑтартрӗҫ. Ҫамрӑксем хавхалансах ӗҫлеҫ тухсассӑн. Укҫине лайӑх тӳлеҫ те ӗҫлес, ӗҫленӗ ҫемӗн ӗҫлес килет. Халь мӗн чухлӗ кунне тӳлеҫ? Кунне ӗҫленӗ тӑрӑх. Ҫамрӑксен те интерес пур ӗҫлемешкӗн. Вот укҫине тӳлеҫ те, вӑсам душ халь тухсан, ай, каян та укҫа пулать, паян кайса ӗҫлен те, ой, 2000 ҫурӑ вӑл, 2000 ҫурӑ ӑҫта тупан эпир укҫа, ялта ҫын. Ну, эсир мана савӑнтаратӑр, ҫамрӑксем хавхаланса ӗҫлени. Ҫӗршыври хӑмла ӳстерекенсене ҫӑмӑллӑх кӳрес тӗллевпе Чӑваш Енре ятарлӑ центр уҫнӑ. Ун ҫумӗнче ҫавӑн пекех лаборатори хута янӑ. Унта симӗс ылтӑн тасалӑхне тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ял хуҫалӑх наукӑпа тӗпчев институчӗ икҫӗраллӑ хӑмла сорчӗпе вӑрлӑх фондне упраса тӑрать. Вӑл ҫӗршывра пӗрре. Инвесторсем подвязный сорта кӑмӑл тунӑ. Хӑмла хунавӗсене туса илессипе те ӗҫ кал-кал пырать. Хӑмлана лартмалли материала эпир череноксемпе кӑна мар тата ятарлӑ пробиркӑсенче ӳстерме меслетне те питӗ йӗркеллӗ пурнӑҫа кӗртсе пыма пултаратпӑр пек туйӑнать мана. Мӗншӗн тесессӗн ак нумай пулмасть экономика форумӗн выставкинче пирӗн аграри университетӗнче пробиркӑра ӳстернӗ хӑмла сорчӗсене кӑтартрӗ. Вӗсем аванах питӗ хитре ҫитӗнеҫҫӗ. Ҫӗршывра ҫавӑн пекех хӑмла тирпейлекен техника туса кӑларассине те тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Хальлӗхе Китайри комбайнсемпе усӑ кураҫҫӗ. Вӗсенчен пӗрне шӑпах Етӗрне тӑрӑхӗнче вырнаҫтарнӑ. Унпа ҫурла уйӑхӗнчен туллин усӑ курма палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хӑмла типӗтмелли тата тирпейлемелли уйрӑм ангар пулӗ. Малтанхи тапхӑра лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме кунта йӑлтах пур. Техника 35 гектар лаптӑка тирпейлеме пултарать. Етӗрне тӑрӑхне килнӗ инвесторсен вара хальлӗхе 20 гектар ӗҫре. Продукцие ӑҫта ӑсатас ыйтӑва та татса панӑ Питӗрти завода. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Святослав Петров.